êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biă lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp lô Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah drei ƀuh phung knŭk kna Yuăn klin Việt Nam si ngă snăn. Phung ñu mă, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng, msĕ si snăn. Digơ̆ đa phung mục sư, đa đa phung msĕ si lu bruă digơ̆, phung mục sư, phung ñu pia msĕ si đa drei ƀuh phung nhà báo, leh lu bruă mkăn đa. Phung Yuăn gơ̆, phung Yuăn diñu, leh anak Đêga čư̆ čhiăng drei, msĕ mơh. Snăn, sĭt kơ phung mục sư gơ̆ thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ djuê ana, thâo khăp kơ yang ƀuôn. Snăn ñu mplĕ kđi kơ digơ̆, jing drei ƀuh kđi čar. Msĕ snăn. Hlăm kđi čar anei lĕ, ƀiădah ñu dưm hŏng klei mnêč, ñu čiăng krư̆, čiăng đăl, čiăng ngă jhat. Si ngă ñu lač. Ñu lač, msĕ si drei ƀuh, nik êdi ti anăp ală drei. Kơ Y-Krêč Ƀuôn Yă, leh kơ Nay Blang, leh kơ Y-Pum Ƀuôn Yă. Y-Pum Ƀuôn Yă jing Yuăn lač thầy truyền đạo, snăn jing pô mtô. Nay Blang, ƀuôn Pưng B, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ăt pô mtô mơh. Leh Y-Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Êa Bar, huyện Buôn Đôn, ăt pô mtô mơh. Snăn jih digơ̆, ƀiădah ñu lač lĕ drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, kơ klei đăo anăn đăo kđi čar, chính trị, ñu djŏ hĭn. Ƀiădah bi Yuăn klin mă anăn lĕ, ñu lač lĕ vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, msĕ si ñu cáo buộc Y-Krêč Ƀuôn Yă. Snăn jih klei ñu lač anăn jing tội phá hoại chính sách đoàn kết. Phá hoại chính sách đoàn kết anei lĕ jing tội hình sự, ih ƀuh yơh. Snăn ƀiădah drei đăo Aê Diê, jing khua pô mtô, jing kđi tlĕ dăp, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, leh Nay Blang vi phạm điều 331, lợi dụng tự do dân chủ, ñu lač ih ƀuh yơh. Snăn ñu mplĕ kđi, drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn mơh Yuăn diñu, hruê anei msĕ si êkei arăng, Đặng Đình Bách anei, leh anăn Trần Huỳnh Duy Thức, krư̆ digơ̆ ƀơ sang war. Phung ayŏng amai adei Yuăn si ngă krư̆ digơ̆. Ñu pia tù nhân lương tâm, ăt klei đăo mơh, msĕ Êđê drei mơh. Leh anăn nhà báo độc lập digơ̆ si ngă. Ñu mplĕ kđi, kđi čar, ƀiădah jing hĕ msĕ si bruă dŏ ñu pia tlĕ dăp anăn, Yuăn lač hình sự anăn, ih ƀuh yơh. Snăn ñu ngă kơ msĕ si dŏ Trần Huỳnh Duy Thức ñu krư̆ ti trại giam số 6, Thanh Chương, Nghệ An. Snăn ñu brei sa čô čŭt čhum ao mnă, giả bộ msĕ si mnă anăn. Djă dhŏng čiăng nao tlŏ mdjiê gơ̆, ih ƀuh yơh, dŏ êkei arăng dŏ Huỳnh Duy Thức anei. Snăn gơ̆ huĭ yơh, gơ̆ huĭ yơh. Snăn gơ̆ dlăng ñu pia lạ lùng msĕ snăn. Snăn gơ̆ iêu phone, iêu phone, iêu dŏ radio anăn. Blŭ wĭt hŏng mô̆ anak gơ̆. Gơ̆ blŭ wĭt hŏng mô̆ anak gơ̆ hưn yơh jing. Brei mô̆ anak čiăng lač kơ knŭk kna Yuăn klin, čiăng hưn êlâo, leh mâo klei truh. Msĕ si mbloh amâo mâo thâo jing. Hưn anăn čiăng kơ trại giam số 6 anăn ñu ngăn cản, ñu msĕ Yuăn lač ñu ngăn cản, ñu cản trở kơ klei truh anăn. Čiăng snăn. Ƀiădah si ngă, drei ƀuh knhal tuč. Hlei brei ngă msĕ si snăn. Ară anei gơ̆ lač hĕ mnă, tơdah tơ hmô ñu mčŭt čhum ao mnă, ñu mtam leh anăn, công an mtam leh anăn. Ya ngă, ñu ăl kơ gơ̆, ñu pia ñu lač ñu mplĕ kđi lĕ. kđi jing msĕ si hình sự tlĕ dăp, ƀiădah gơ̆ lĕ đa nhà báo, đa luật sư, msĕ si dŏ Đặng Đình Bách anei. Drei ƀuh msĕ snăn, msĕ si Huỳnh Duy Thức anei. Ih ƀuh yơh. Leh gơ̆ hưn hŏng sang gơ̆, sang gơ̆ yêu điện, leh anăn plĕ hră kơ trại giam dŏ số 6 Thanh Chương, Nghệ An. Čiăng bi ngăn chặn vụ anăn đăm lŏ xảy ra ôh, leh anăn djiê hĕ ung gơ̆, gơ̆ huĭ snăk. Ƀiădah si ngă, knŭk kna Yuăn klin brei mnuih mkăn hlŏng čăm ti kŏ gơ̆ mtam, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin ñu amâo uêñ ôh. Ñu dlăng ênoh mnuih, wăt anak ƀuôn sang ñu, wăt anak yang ƀuôn ñu, wăt anak ƀuôn sang Đêga drei, Ƀa Jai drei, wăt anak čư̆ čhiăng drei. Hơăi mang mtam ñu dlăng. Ênoh ênua drei. Ŭn ñu yuôm ƀiă ŭn ñu mơh, mnŭ ñu yuôm ƀiă mnŭ ñu mơh. Dŭm hŏ ênoh ênua dŏ, msĕ si čiăng lač amâo lŏ mâo ênoh, amâo lŏ mâo ênua, msĕ ênua kkuih prŏk mtam yơh drei, čăm djiê čuh ƀơ̆ng yơh ñu ngă. Drei ƀuh msĕ snăn. Ya ngă drei ƀuh djiê lu snăk. Kâo ƀuh anei msĕ si êlâo hĭn kơ jih jang pô djiê Ben Đức gơ̆ djiê luč hơăi mang. Ƀiădah Amêrik arăng thâo kơ bruă ñu ngă. Si ngă arăng thâo, mô̆ gơ̆ arăng bảo lãnh nao čar Mi leh, Y-Ben Đức. Y-Ben Đức kơ tuôm ƀâo lu blư̆ jing ƀuôn Đŭng mô̆ gơ̆. Xã Cư Êbur, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn gơ̆ djiê khoảng độ năm 2007 anăn yơh. Snăn jing amĭ ƀă kơ gơ̆ jing ƀuôn Brê, êlan nao cầu 14 anăn, xã Hòa Xuân, Phú Xuân gì đó. Snăn amĭ ƀă kơ gơ̆ tinăn, bi gơ̆ dôk mnê ƀuôn Đŭng, anăn jing ñu bi mdjiê. Leh anăn hlei pô ñu čăm djiê ƀơi đồn công an tỉnh Đắk Lắk. Drei ƀuh Y Ku Knul ñu ruôt, Y Công Đức djiê hlăm đồn công an. Leh anăn mrâo anei hlei pô djiê. Tơ ih nao ƀơ lŏ djiê ƀơ lŏ msĕ Wih Êñuôl. Tơ ih nao sang êa drao djiê ƀơ sang êa drao msĕ si Y Ngă Mlô. Drei ƀuh msĕ snăn, snăn yơh Yuăn ñu msĕ, Êđê msĕ. Ƀiădah đại đa số Êđê drei lu hĭn mtam, ñu amâo uêñ ôh mtam yơh. Mrâo anei hĭn ayŏng adei msĕ si phung ñu pia Ninh Thuận, Minh Thuận gơ̆. Phung Čam yơh gơ̆ ƀơ anăn, amâo arăng ôh. Čăm djiê gơ̆ ƀơ đồn công an, ih ƀuh yơh. Snăn Yuăn klin ênguôt snăk. Snăn mơh tinei, ti aguah anei ñu pia msĕ si dŏ klei anei anăn. Dŏ Trần Huỳnh Duy Thức anei. Trại giam số 6, Thanh Chương, Nghệ An. Drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀăng tơ dih, công an ñu, ƀăng tơ dih, chính phủ ñu, gơ̆ amâo lŏ nao ôh, Đặng Đình Bách gơ̆ msĕ mơh. Snăn, tui si ñu čiăng ngă. Si ngă, ñu duah mnêč. Brei phung mnă čăm gơ̆, biêng gơ̆, leh anăn gơ̆ djiê. Leh gơ̆ djiê si ñu lač. Snăn tinei msĕ si ñu lač sa čô thanh niên 25 thŭn. Ñu iêu hlăm đồn công an khoảng 24 tiếng. Sa hruê sa mlam tŭ mơ̆n gơ̆. Ƀiădah leh anăn đột ngột khó thở djiê ñu lač, ih ƀuh yơh, công an ih lač anăn. Nă, msĕ snăn ya ngă. Ih dlăng ñu iêu gơ̆, ñu mời gơ̆ mŭt hlăm đồn công an. Leh kơ gŭ tinăn gơ̆ djiê ih thâo yơh si ngă anăn, anăn yơh jing dŏ ñu bi mdjiê. Dŏ ñu bi mdjiê yơh. Drei ƀuh msĕ snăn. Ya ngă. Ñu bi mdjiê gơ̆, si gơ̆ thâo djiê, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Anăn drei ƀuh sa klei ênguôt kơ jih jang bruă knŭk kna Yuăn klin dôk ngă ară anei. Djiê mnuih, msĕ si djiê kuih prôk tăm ñu ngă. Ŭn mnŭ anăn ñu dôk sui ƀiă, ñu kâo blei, pô gơ̆ cho phép. Mnuih, ênua mnuih, msĕ si ênua kkuih prôk mtam yơh. Kkuih prôk čăm djiê čuh ƀơ̆ng yơh gơ̆ dê. Kkuih prôk dŏ dlê. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu pia dlê hĕ, dlê ñu klih ih amâo mâo mă ôh ai. Hlô mnơ̆ng ñu. Ala diêng ñu čoh mtam ih. Ƀiădah dlê ñu brei mơh. Snăn Đêga drei ñu pia dlê klih. Ñu mâo yang, ñu mâo adiê. Bi anei mnuih, ih ƀuh yơh. Si čiăng ngă mă knŭk kna độc tài Cộng sản Việt Nam. Si ngă, si drei ƀuh. Snăn jih kơ klei anăn si ngă. Drei ƀuh kơ klei ñu ngă anei. Si ngă, hlăm Đài Á Châu Tự Do, hlăm lu anôk Amêrik srăng hriê anei. Amêrik hriê mùng 10, si ngă Amêrik lač. Amêrik lač kơ ñu msĕ si snei. Jih jang klei anăn, klei truh kơ djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng amâodah Yuăn diñu. Tar anăn si ngă. Snăn drei ƀuh jih kơ klei anăn. Ñu khăm lač snei. Brei ih tôn trọng ƀuôn sang. Snăn kơh ih ñu pia tôn trọng nhân quyền. Snăn kơh jih kơ klei ih čiăng, Amêrik srăng hỗ trợ đằng sau ih, Amêrik đru. Msĕ snăn. Bi tơdah jih klei anăn, knŭk kna, drei ƀuh leh, knŭk kna dŏ phung Yuăn anei anăn. Jih kơ klei msĕ si dŏ ñu akâo kinh tế anei, quân sự anei, leh anăn kỹ thuật, công nghệ, dŏ msĕ si khoa học anei. Snăn Amêrik amâo mâo đru ôh mtam ôh, Amêrik lač leh. Brei ih tôn trọng nhân quyền, brei ih hmư̆ klei ƀuôn sang, snăn kơh Amêrik đru, Amêrik lač leh. Bi tôn trọng si ngă, phung đăo kơ Aê Diê, ih amâo dưi mă krư̆, ih ba wĭt jih. Ih Pum Ƀuôn Yă, Nai Blang, Y Wô Niê, leh anăn Y Krêč Ƀuôn Yă. Lu mnuih mkăn đa đa, ih phải wĭt, ih tôn trọng. Leh anăn tù nhân chính trị ngày 11 tháng 6, ăt ih ba wĭt jih mơh. Snăn kơh Amêrik hỗ trợ kơ ih. Sa, về mặt kinh tế, dua, về mặt quân sự, tlâo, về mặt khoa học, kỹ thuật. Ih ƀuh yơh, ya dŏ ih čiăng. Ƀiădah drei ƀuh si ngă, knŭk kna Yuăn klin ñu ư mơh. Ti anăp dạ vâng, sau lưng mdê yơh, msĕ snăn. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, anăn drei kăp dlăng, kăp drei čup lah. Joe Biden srăng trŭn nao hruê 10 anei, si ñu srăng jing drei thâo êdei, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng sa blŭ đêm răng niu dei. Lŏ sa blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atăt mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Dega.